วันนี้เครือข่ายพลเมืองเน็ตร่วมกับ Reading Room นะคะจัดงานเสวนาเพราะว่ามีแขกมาเยือนจากประเทศอังกฤษนะคะคือคุณแมทธิวไรส์นะคะมาจากองค์กรคุณแมทธิวไรส์เนี่ยเป็นอะไรอะเป็นนักรณรงค์แล้วก็เป็นนักวิจัยในองค์กรที่ชื่อว่า Privacy International ค่ะซึ่งทำงานเรื่องการสิทธิการคุ้มครองสิทธิความเป็นส่วนตัวนะคะของคนทั่วโลกแล้วก็ทำงานรณรงค์มาตั้งองค์กรนี้เนี่ยตั้งอยู่ที่ประเทศอังกฤษนะคะแล้วก็ทำงานรณรงค์ตั้งแต่ปี 1990 ชวนเขามาคุยนะคะว่าNSA เนี่ยมันเกี่ยวอะไรกับเราคนไทยด้วยเพราะว่ามีหลายคนสงสัยว่ามันเป็นอะไรอะมันเป็นองค์กรของอเมริกาแล้วมันเกี่ยวอะไรกับคนไทยด้วยเราจะต้องรู้อะไรบ้างแล้วการถูกดักฟังข้อมูลมันสำคัญยังไงนะคะวันนี้ก็มีเดี๋ยวพี่ยุ้ยสลินีนะคะอาชวานันทกุลจะเป็นผู้ดำเนินรายการแล้วก็เป็นผู้แปลสรุปให้ในอะไรทุกหลังจากที่คุณแมทธิวเขาเล่าให้ฟังจบนะคะในแต่ละช่วงอะค่ะเดี๋ยวพบกับคุณแมทธิวแล้วก็คุณพี่ยุ้ยค่ะSo I guess I just got introduced, but my name is Matthew Rice. I'm an advocacy officer at Privacy International, working across many different areas of the organisation, focusing mainly on working with international organisations and strengthening their knowledge and capacity around surveillance issues and their ability to advocate on those issues as well. I'd like to thank Thai Netizen Network for inviting me to do this and Reading Room for providing such an awesome space. I've been asked to, as the presentation says, speak about NSA surveillance, which has been everywhere, explain what we know about it, and most importantly, why we should know about it. So obviously all of this began as a result of the leaks by the whistleblower Edward Snowden, but I thought it would be helpful to take us back to before that first headline came out and talk about what we knew about the intelligence agencies and the National Security Agency of America before Snowden. So before Snowden, we knew intelligence agencies existed. And the alliances between them exist. The main alliance is called the Five Eyes Alliance, which is an alliance of 5 English-speaking countries, Canada, America, Australia, the United Kingdom and New Zealand. And in terms of coverage, those 5 English-speaking countries have, in each region in the world, effectively the position within that. We didn't know the breadth. We didn't know the kind of deals that they'd made. All we knew is that they were friendly with each other, that their agencies were close, but we didn't know the true closeness of those organisations. We also knew some of the intelligence agencies' operations, particularly in 1988, investigative journalist Duncan Campbell exposed the Echelon programme, which was a signals intelligence program that tapped into and intercepted communications coming across email and computers. They were even able to access bank accounts, and all of these were being downloaded onto Echelon computers, and this whole program was a specific Five Eyes program. So we knew at least one that they actively ran programs and operations together. It wasn't just an intelligence sharing, it was surveillance sharing actually. We also knew that private companies, private communication service providers had obligations for law enforcement and national security. They had to provide information when law enforcement came with a warrant asking for a particular person and a particular set of communications. And also national security grounds as well, using similar court orders and warrants to access those communications.
So we knew that was taking place. There was some kind of relationship, but what we believed was that was mediated and regulated by a fair and impartial judiciary. That's what we hoped. And we also knew that the internet as a structure was America-centric. That there were the cables that make up the information communications network generally found themselves touching base in the US, and because of the way the internet works, which we'll speak about later, there was a pull towards America in many ways, but we'll talk about that shortly. So those broadly are 4 points that we knew before Snowden, but as soon as Snowden began, we found out all of this. We know that intelligence actively spy for one another. Intelligence agencies use the fact that they operate in other jurisdictions and the fact that communications travel across countries and across nations. So the NSA knows I'm giving this presentation, and they want to correct one of my facts. Ginger translate, sorry. I'm sorry. ก็คือแม็กก็เริ่มต้นด้วยการบอกว่าทั้งหมดเนี่ยจุดเริ่มต้นของการที่เรามากันวันนี้นะคะก็อาจจะหลายคนก็อาจจะเคยเห็นข่าวใช่ไหมคะข่าวที่คุณเอ็ดเวิร์ด สโนเดนก็คือลีกแฉออกมานะคะเรื่องของโครงการ NSA แต่เขาบอกว่าอยากจะเริ่มต้นที่ยุคก่อนที่จะมีข่าวนี้เขาก็เรียกว่า pre Snowden ว่าเรารู้อะไรบ้างเนี่ยเขาบอกว่าสิ่งที่เรารู้เนี่ยเราก็รู้ประมาณ4 เรื่องใหญ่ๆนะคะคือก่อนอื่นเลยเนี่ยเราก็รู้ว่ามันมีสิ่งที่เรียกว่าองค์กรข่าวกรองนะคะของรัฐบาลต่างๆแล้วก็องค์กรข่าวกรองเนี่ยก็รู้มากกว่านั้นอีกว่าเขาเป็นพันธมิตรกันนะคะแล้วก็สิ่งที่แกเรียกว่า Five Eyes ใช่ไหมก็คือเป็นประเทศที่พูดภาษาอังกฤษนะคะก็มีอเมริกามีอังกฤษออสเตรเลียนิวซีแลนด์อย่างว่า fifth country What was it? US and Canada. Canada ใช่ I always forget Canada so, yeah everybody forgets Canada โอเคก็คือมีแคนาดาด้วยนะคะก็คือเป็นประเทศที่เราก็จะไม่ค่อยนึกออกว่ามันอยู่ในโลกนี้ก็ถ้าประเทศใครมาจากแคนาดาไหมคะ I just consulted a lot I'm sorry ก็คือ5ประเทศนี้เนี่ยก็คือว่ามีองค์การข่าวกรองแล้วก็มีการแลกเปลี่ยนข้อมูลระหว่างกันนะคะแล้วก็บอกว่าเราก็รู้ด้วยว่ามีโอเปอเรชั่นนะคะมีการเรียกว่าไม่ใช่แค่แบบว่าแชร์ข้อมูลกันอย่างเดียวแต่ว่ามีโอเปอเรชั่นบางอย่างที่ทำด้วยกันนะก็ยกตัวอย่างโปรแกรมหนึ่งชื่อ Echelon นะคะ Echelon ก็คือว่ามีเป็นโปรแกรมที่เรียกว่าดักข้อมูลนะคะต่างๆที่เขียนผ่านอีเมลแล้วก็มีการดาวน์โหลดไปที่คอมพิวเตอร์นะคะกลางแล้วก็มีการแชร์ข้อมูลกันอันนี้ก็ถือว่าเป็นโครงการที่5ประเทศนี้มีส่วนร่วมนะคะในการที่จะในการจัดการอีกประเด็นหนึ่งที่เรารู้ก็คือประเด็นที่3ก็คือว่าเรารู้ว่าบริษัทเอกชนต่างๆเนี่ยก็มีพันธะหน้าที่นะคะที่จะต้องเรียกว่าให้ความร่วมมือนะคะกับองค์กรที่เป็นภาครัฐไม่ว่าจะเป็นฝ่ายบังคับกฎหมายหรือว่าฝ่ายข่าวกรองหรือความมั่นคงแห่งชาตินะคะแล้วก็ไม่ได้รู้รายละเอียดมากนะแต่ก็เชื่อว่าการร่วมมือของภาคเอกชนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็น่าจะถูกกำกับโดยกระบวนการยุติธรรมนะคะที่เชื่อถือได้แล้วก็มีความเป็นกลางนะคะก็อีกประเด็นที่รู้แล้วก็ประเด็นสุดท้ายที่รู้ก่อนที่จะเกิดมาถึงยุคสโนเดนนี่ก็คือรู้ว่าอินเทอร์เน็ตถ้าโดยโครงสร้างของมันเลยเนี่ยก็เป็นระบบที่มีศูนย์กลางอยู่ที่อเมริกานะคะนี่ก็คือว่า4ประเด็นที่แม็กก็สรุปว่านี่คือที่เรารู้ก่อนที่จะเกิดเรื่องสโนเดนขึ้นเดี๋ยวก็จะเล่าว่าแล้วหลังสโนเดนเรารู้อะไรมากขึ้นบ้าง If you're a foreign national, you have less rights if your communication lands in another country. Your country, that country that it's landed in, if you're an American citizen, your email travels to the UK. The UK doesn't need to ask for a warrant or a court order or anything like that to intercept that communication because the UK apparently does not owe you any rights because you are a foreigner. And it's across all jurisdictions. That is exactly how this works. The intelligence agencies knew this, and as a result, they used this and exploited this fact so that the Americans would gather information on UK citizens and hand it off to the UK. The UK would gather information for the US, hand it off to them, and so on and so forth.
it continues in that same way. America could gather communications from Thai nationals that the Thai government would have to, or the Thai law enforcement agency would have to request in some way from a service provider. They could gather it, and there would be no issue around that legality. We also know that they've weakened technical standards of protection for everyone. A lot of the faith that we had in the internet and its services was that we were in control, and that we had at our disposal tools such as encryption that we could rely on as a way to protect our privacy. What we learned was that the agencies had infiltrated the standard setting bodies of the encryption and had deliberately weakened those standards so to make it easier for them to intercept and grab those and decrypt those communications. So when we were sending emails thinking that we were safe in the knowledge that only myself and the person I want to communicate with had technical standards that protected us, in fact, in some cases, the NSA was holding the key the whole time, and in many ways actually set the key. We also know that private companies have deals with intelligence agencies that have given direct access to their servers for the intelligence agencies. And more worryingly for the service providers, that their whole services and their servers have been tapped without their knowledge and without their consent. And we also know that the physical infrastructure of the internet have made all of us victims of surveillance. ก็สิ่งที่เรารู้มากขึ้นนะคะหลังจากที่เกิดมีข่าวของที่คุณสโนเดนแฉนะคะข้อมูลก็คือว่าก็มี4ประเด็นเหมือนกันนะคะประเด็นแรกที่เรารู้แล้วก็คือว่าหน่วยงานข่าวกรองต่างๆเนี่ยเขาไม่ได้แค่มีเป็นพันธมิตรกันแล้วก็ร่วมมือกันนะคะแต่ว่าก็คือสอดแนมนะคะให้กันและกันนะคะยกตัวอย่างเช่นก็คือเวลาสมมติว่าเป็นพลเมืองของประเทศอังกฤษเนี่ยเวลาเดินทางไปข้ามออกไปอยู่ประเทศอื่นเนี่ยสิทธิ์ก็จะมีน้อยกว่าที่อยู่ในประเทศตัวเองเพราะฉะนั้นเขาก็จะฉวยโอกาสตรงนี้นะช่องว่างตรงนี้เนี่ยเช่นก็ขอให้หน่วยงานข่าวกรองของอเมริกาเนี่ยส่งข้อมูลของคนอังกฤษคนนั้นเมื่อเดินทางไปนอกประเทศนี่กลับมาให้ก็จะมีเรียกว่าการทำงานร่วมกันแล้วก็ก่อนเนี่ยเราก็จะมีความมั่นใจประมาณนึงว่าเวลาเราส่งอีเมลหรือข้อความอินเทอร์เน็ตก็จะมีสิ่งที่เรียกว่าการเข้ารหัสนะและการเข้ารหัสเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับตัวมาตรฐานทางเทคนิคเราก็เชื่อว่ามาตรฐานเหล่านี้มันค่อนข้างจะโอเคนะแต่ว่าตอนนี้เราก็รู้แล้วว่า NSA เนี่ยก็เรียกว่าไปแทรกแซงนะคะไปแทรกแซงหน่วยงานที่กำหนดมาตรฐานเทคนิคเหล่านั้นเพื่อให้มาตรฐานมันอ่อนลงก็คือว่าเขาก็จะได้ถอดรหัสได้ง่ายขึ้นนะคะนี่ก็เป็นข้อเป็นอีกประเด็นนึงที่เรารู้แล้วประเด็นที่3ก็คือเรื่องของบริษัทเอกชนเนี่ยเมื่อก่อนเราก็รู้ว่าโอเคเขาก็ต้องเรียกว่าให้ความร่วมมือนะแต่ตอนนี้ก็รู้ว่าเขามีข้อตกลงเลยกับหน่วยงานข่าวกรองนะคะมีข้อตกลงที่จะให้ข้อมูลบางทีก็เรียกว่ายอมให้สามารถเข้ามาที่ access server นะคะข้อมูลในเซิร์ฟเวอร์ได้เลยแล้วบางครั้งเนี่ยจริงๆก็ในบางกรณีนี้ก็อาจจะถูกดักฟังนะหรือว่าถูกดักจับข้อมูลโดยที่ตัวบริษัทเองก็อาจจะไม่รู้นะคะมันก็มีทั้ง2อย่างก็คือว่ามีข้อตกลงจริงๆกับภาครัฐกับหน่วยงานข่าวกรองกับเรื่องที่บางทีก็อาจจะถูกดักข้อมูลเองนะคะนี่ก็เป็นประเด็นที่3ประเด็นสุดท้ายก็คือว่าตอนนี้เราก็รู้แล้วว่าโครงสร้าง ทางกายภาพของอินเทอร์เน็ตเนี่ยจริงๆมันก็ทำให้เราทุกคนเนี่ยตกเป็นเหยื่อของการสอดแนมได้ทั้งหมดSo now I'm going to go into the more particular programs that that have shown this and explain a bit more about them using the news articles that we've discovered in some of the slides that have been released. So first of all we have Tempora, which is the GCHQ, which is the UK's intelligence agency, stands for Government Communications Headquarters. GCHQ's program called Tempora, also known as Mastering the Internet, a very subtle title there. What Tempora was or is a set of fibre optic taps on undersea cables that the internet runs on. There's all these cables that go across Atlantic Ocean, the Pacific Ocean, and each one has a landing station when it gets to land. And in the UK, in a place called Cornwall, just by the coast, GCHQ set up fibre optic taps
that would remove all of the data that was coming across those cables. These cables could be coming from a variety of places, focused mainly on across the Atlantic, but also before the cables from Europe can reach America, they have to go through the UK as well. So mainland Europe and America are both coming into the UK, into Bute and Cornwall, and that was perfect for GCHQ. That was all the places that they really needed to be, and as a result they placed physical taps on these cables that removed all this information. But they didn't keep it for themselves. They actually shared it and gave it up to the US when the US wanted it, or when GCHQ or the UK felt that it would be helpful for the relationship that we have with the US to share that information. And one of the selling points that the GCHQ lawyer said is that on the 5th paragraph says there the Americans were given guidelines for its use, but were told in legal briefings that we have a light oversight regime compared with the US, and as a result it was beneficial for the US to take our information that we have or rely on GCHQ, because we wouldn't have as stringent regulation as the US would have. That was a selling point. GCHQ knew that that's what the Americans wanted. They wanted access, and they wanted it quicker, better, faster, and without as much hassle. And Tempora did that for them. ก็เล่าถึงระบบอันนี้ก็เป็นระบบของหน่วยงานข่าวกรองอังกฤษนะคะซึ่งก็ใช้ชื่อย่อว่า GCHQ ซึ่งก็อันนี้ก็เป็นชื่อโครงการที่เขาก็ไปแท็บนะก็มีการไปติดตั้งตัวอุปกรณ์ที่จะดักจับข้อมูลการสื่อสารที่ตัวไฟเบอร์ออปติกคือแปลว่าอะไรอะเคเบิลไรแก้วนำแสงทำตรงนี้นะคะ แล้วก็ไปติดตั้งก็คือเป็นตัวอุปกรณ์เลยเพื่อที่จะดูดข้อมูลการสื่อสารนะแล้วก็บอกว่าเน้นไปที่การสื่อสารข้ามมหาสมุทรแอตแลนติกนะแต่ว่าก็คือจะได้ข้อมูลสื่อสารจากที่อื่นด้วยนะก็คือการข้อมูลสื่อสารของโลกทีนี้จุดขายหนึ่งของโครงการเทมโพราเนี่ยจากที่รู้แล้วหลังสนุนเล่นก็คือว่าเขาก็บอกว่าเป็นที่ชัดเจนว่าเขาก็จะคือ GCHQ เนี่ยบอกว่าก็จะให้ข้อมูลจากระบบนี้กับอเมริกานะคะถ้าอเมริกาต้องการโดยที่จุดขายของมันก็คือที่อังกฤษเนี่ยระบบกฎหมายแล้วก็การกำกับดูแลเนี่ยค่อนข้างอ่อนเมื่อเทียบกับอเมริกานะก็กลายเป็นจุดขายในแง่นี้คือว่าอเมริกาขอข้อมูลก็จะเรียกว่าเขาก็อำนวยความสะดวกให้ได้ง่ายกว่า The next program was known as Bull Run. This program was the operation that focused on weakening the encryption standards that we all rely on to communicate privately with one another. The US were super angry and throughout the 1990s waged a war on encryption standards. I don't know if I need to explain encryption or they'll grab. That's okay. They knew that encryption was going to be a problem, that people would be able to communicate without their access to it, so they spent a good part of the 1990s fighting against it. It was known as the crypto wars, and generally they lost the fight because they were seen to be belligerent and to be completely ungrounded in the reasons why they wanted to access it, and many thought that had been the end of it. But in fact the US just decided to go underground instead, and Project Bull Run is a result of that. What they were doing was infiltrating these standard setting bodies for encryption, and they were deliberately setting the encryption to a lower standard that would allow them to decrypt quicker, and in some ways actually set the master keys so that this key that we're supposed to believe is private and secure is actually being set by the very agencies or the very countries that we may not want to share that communication with. Not only did they do that, they also hacked into particular systems and broke the keys there. And importantly, this doesn't just mean that it's the US that has access to that. After they hacked, the whole system is exploited. So Israel could get access, China could get access, a private hacker who was smart enough could get access, and with that, grab all the encryption keys, grab every kind of piece of information that we would rely on to remain private,
and then begin decrypting that communication. So we only know so far that this is what the NSA have been able to do. We don't know whether or not China has fallen on this same hole. And if they have, then there is no doubt that they're also collecting all the information they can. And that anybody else, any other possibly interested actor, is also grabbing all of that information as well. It was an incredibly irresponsible thing for the NSA to do, and they knew it, which is why they did it discreetly and quietly. แล้วคุณแม่ก็เล่าถึงเท้าความถึงสมัยทศวรรษ 1990 นะคะ ก็มีเกิดเหตุการณ์ที่เรียกกันว่าคริปโตวอร์นะก็คือว่าการต่อสู้ระหว่างนักเข้ารหัสเรียกนี้แล้วกันนักเข้ารหัสกับหน่วยงานข่าวกรองที่ไม่ค่อยอยากให้มีการเข้ารหัสที่แข็งนะคะก็คือว่าเพราะว่าหน่วยงานข่าวกรองก็ไม่อยากให้คนเรียกว่าสามารถพูดคุยกันแบบว่าซีเคียวก็คือว่าอย่างเรียกว่าใช้รหัสที่มั่นคงมากที่เขาเข้าถึงไม่ได้ทีนี้ผลของตัวสงครามเนี่ยก็คือว่าทางหน่วยงานราชการข่าวกรองเนี่ยก็เรียกว่าแพ้นะคะในแง่ที่ว่าก็คือเราก็มีมาตรฐานทางเทคนิคการเข้ารหัสที่ค่อนข้างมั่นคงนะคะเกิดขึ้นทีนี้ทุกคนหลายคนก็นึกว่านั้นก็คือจบละก็คือว่าเราก็เรียกว่ารู้สึกมั่นใจได้แล้วเรื่องความปลอดภัยในการใช้เน็ตนะคะแต่ว่าต่อมาพอเกิดเรื่องนี้แล้วสิ่งที่เรารู้ก็คือว่ามีอย่างโครงการที่ชื่อว่าบูรัมเนี่ยนะคะก็คือว่า NSA เนี่ยเขาก็ใช้วิธีไปใต้ดินแทนนะหลังจากที่ทศวรรษ 1990 สิ่งที่เขาทำก็คือว่าเขาก็ทำ3อย่างนะอย่างแรกก็คือไปแทรกแซงตัวองค์กรที่ติดตั้งที่เป็นคนกำหนดมาตรฐานเทคนิคนะฮะก็ไปทำให้วิธีการคือกระบวนการสูตรการเข้ารหัสเนี่ยมันอ่อนแอลงมันไม่ได้แข็งแรงเท่าที่ควรแล้วก็วิธีที่2ก็คือก็ไปเข้าไปเซตตัว master key ก็เหมือนกับเป็นกุญแจที่จะใช้ถอดรหัสนะฮะต่างๆแล้ววิธีสุดท้ายก็คือแฮ็กเข้าไปในระบบพวกนี้เลยนะซึ่งเขาบอกว่าวิธีการแฮ็กเข้าไปในระบบเหล่านี้มันก็เป็นการกระทำที่ไร้ความรับผิดชอบมากเพราะว่าพอแฮ็กเสร็จแล้วก็แปลว่าคนอื่นอย่างเช่นถ้าเป็นรัฐบาลจีนหรืออิสราเอลหรืออะไรก็แล้วแต่ก็จะสามารถเข้ามาได้แล้วก็ดึงเอาตัวกุญแจอะไรต่างๆไปใช้ต่อได้คิดว่านี้ก็เป็นสิ่งที่ตัว NSA เองก็รู้นะว่าจะเกิดผลพวงแบบนี้ขึ้น The next one we have is PRISM, which I think was the first, alongside the Verizon phone records, but PRISM was the first big release from the Snowden files. PRISM was a program that allowed direct access by the NSA into communication providers' servers directly, straight in. You can see here the timeline that it all took place, and you should be able to notice a number of very well-known companies that have all joined in. The scale of this and the access that they had can only right now be hypothetical. All of the companies assert that none of this actually, that they didn't have direct access, but the documents, the primary evidence, which suggests differently. We knew that, and we also know that the program costs about $20 million per year. Whether or not that's, where that money goes in terms of, is it all about upkeep in terms of the servers, or is it about something else, a more informal arrangement? We're not sure, but as you can see, every single one of these companies have given the NSA direct access to their servers and the information contained on it. อันนี้ก็เป็นโครงการที่ก็คงอาจจะโด่งดังที่สุดนะคะในตั้งแต่มีข่าวขึ้นมาก็คือโครงการตัวย่อว่า PRISM นะคะ PRISM นี่ก็เป็นโครงการที่ให้ NSA เนี่ยเข้าถึงเซิร์ฟเวอร์ของผู้ให้บริการดังๆของอินเทอร์เน็ตนะคะโดยตรงเลยก็คือว่าเราก็จะเห็นจากโลโก้แล้วก็จากในไทม์ไลน์ว่าตั้งแต่ปี 2007 ก็มีใครบ้างนะคะที่อยู่ในโครงการนี้แล้วก็เขาบอกว่าณจนถึงวันนี้เนี่ยก็คือบริษัทเหล่านี้ก็ปฏิเสธนะคะว่าไม่ได้ให้เข้าถึงโดยตรงแต่ว่าจากหลักฐานที่ออกมาเนี่ยก็คิดว่าน่าจะไม่ใช่อย่างนั้นนะคะก็น่าจะเป็นตามที่เขาตั้งข้อสังเกตไว้นะคะว่าเข้าถึงได้แล้วก็ค่าใช้จ่ายของโครงการนี้ประมาณ$20 ล้านต่อปีนะคะซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าลักษณะของการใช้เงินเนี่ยมันเป็นข้อตกลงจริงๆระหว่าง NSA กับบริษัทเหล่านี้หรือว่ามันอาจจะเป็นข้อตกลงแบบไม่เป็นทางการกันอันนี้ก็ยังเป็นสิ่งที่ไม่แน่ใจ When you say like informal arrangement, it means like probably there were like maybe like some some person in say like from that slide like Microsoft for example did the deal with NSA probably without the knowledge of the Microsoft itself.
that's possible. They send people inside the companies. See, but this is the thing that we don't understand. When we spoke, or when Eric Schmidt of Google was asked about this, the security chief in Google was asked about this, in Google's legal counsel, all of them said that this didn't happen, that this never took place, that there's no direct access. Now maybe that's, so whether or not this took place without Eric Schmidt, the chief executive of Google, knowing about this, it would suggest that there's something going on behind the scenes. But maybe there's just a different interpretation of direct access that they're talking about. But there's a lot of questions, but all we know is that there was a direct line in some way into these servers. ก็คือคุณแม่ก็ยืนยันว่าสิ่งที่เรารู้แล้วก็คือว่าเขามี access นะคะเข้าไปที่เซิร์ฟเวอร์บริษัทเหล่านี้แต่ว่าสิ่งที่ยังไม่ชัดเจนนะคะก็คือว่าตัวบริษัทเองหรือว่าผู้บริหารเนี่ยรับรู้แค่ไหนนะก็คือว่าเป็นไปได้ไหมที่ว่าจะมีการ access เข้าไปโดยที่ผู้บริหารไม่รู้เรื่องนะด้วยวิธีการแฮกหรือว่าส่งคนเข้าไปนั่งหรืออะไรก็แล้วแต่เขาบอกว่าอย่างก็ยกตัวอย่างว่าที่ผ่านมาก็คือเมื่อเอริก ชมิดซึ่งเป็น CEO ของ Google ถูกถามเรื่องนี้เนี่ยก็ตอบปฏิเสธนะคะว่ารัฐบาลไม่ได้มี direct access แล้วก็ออกมาตอบพร้อมกับผู้อำนวยการฝ่ายความปลอดภัยนะของ Google เองนะแต่ว่าอย่างไรก็ตามก็ยังไม่แน่ชัดนะตรงประเด็นนี้ว่าผู้บริหารรับรู้เรื่องนี้แค่ไหน So PRISM is consensual, an act is you could probably get from the intelligence agency. But one program that really upset Google and Yahoo was a program called Muscular, which was the NSA's operation at tapping private lines between Google servers. That Google and also Yahoo were also targeted. They had no idea this was going on. So if we think back, like I said, we knew that they had legal obligations, that the NSA or the law enforcement could turn up to Google and say, we need this for this piece of information about this person, here's a court order. We knew that was taking place. Then we discovered PRISM and we saw that they had direct access to their servers. So now we've got two different ways, one relatively legal, one apparently completely unregulated, but with the consent of the service provider, and then this one, which was completely and utterly done by the NSA on their own without any relationship with Google, and this really disturbed Google in a huge way. What they did, they were tapping between Google's private data centers. There were private lines running between them, and the NSA were tapping right there between them. I mean, stupidly, from Google's perspective, those lines were unencrypted, and so they were completely open and free, but there was some level of complacency that they thought they're never going to come here, possibly because there was about 2 other ways that the NSA could do it. But if Google pushed back, then they knew, we'll just go to Operation Muscular and take whatever we want, providing it's coming across their line. นั้นก็เล่าต่อถึงโปรแกรมอีกโปรแกรมหนึ่งนะคะชื่อ Muscular ก็คือว่าถ้าเรามองว่าโอเคมีวิธีที่ NSA จะได้ข้อมูลอย่างถ้าเป็น PRISM เราก็รู้ว่าอาจจะมีเรียกว่าตัวบริษัทเอกชนเนี่ยก็อาจจะได้ให้ความร่วมมืออะไรบางอย่างในบางระดับนะคะกับ NSA แต่ว่า Muscular เนี่ยเป็นระบบที่ NSA เองเนี่ยฝ่ายเดียวเนี่ยเป็นคนเข้าไปแท็บเข้าไปดักฟังข้อมูลของไอ้ตัวโครงข่ายการเชื่อมต่อภายในของ Google เองเลยนะคะก็คือว่าตัว Data Center หรือว่าศูนย์ข้อมูล Google เนี่ยมันมีหลายที่แล้วมันก็ต้องมีการเชื่อมต่อโครงข่ายระหว่างกันก็คือว่า NSA เนี่ยเข้าไปเลยโดยที่ในวันนี้ก็ไม่ได้รับอนุมัติหรือว่า Google ไม่ทราบนะคะนี่ก็เป็นระดับที่เขาได้ข้อมูลไปเองแล้วนายก็บอกว่าก็เป็นเรื่องที่อาจจะ Google อาจจะชะล่าใจที่ตัวเส้นโครงข่ายในนี้ไม่ได้เข้ารหัสไว้นะก็เป็นเรื่องที่ก็ไม่ยากที่จะเข้าไปแทนWe could continue to go on and talk about all these different operations, but I feel like those are the real important ones, the real things that show that what was taking place was mass surveillance to a huge scale, unilaterally done without any kind of relationship with any service providers. And so moving on, one of the questions that I was asked. Can I ask you? Yeah. From the previous slide, is that similar to what is it called?
Which one? From this slide, is that the similar attack, the one called man in the middle? Man in the middle? Man in the middle. Yeah. What do you think? It's kind of it's sort of correct in a way. It's placing it between placing a tap between 2 points. Man in the middle generally is about encryption and decrypting communications, and when they were tapping this, there was no encryption between those lines, but they were effectively between 2 points. You know what, I'm going to say, yeah, it's a man in the middle attack, but just they didn't have to decrypt that information, so it was a lot easier and less sophisticated than a normal man in the middle. But yeah, feasibly that's completely correct. I don't know how to translate that ก็คือ You could just say ที่จะแปล ภาษาไทยมันมีแม้ man in the middle attack เนี่ยอธิบายนิดนึงได้ไหม ขั้นกลาง ฮะ การ เป็น ขั้นกลาง ขั้นกลาง การเชื่อมต่อ ก็คือเหมือนกับว่าคือคำถามคือประมาณว่าเขา NSA ไปดักที่จุดไหนใช่ไหมคะในคำตอบก็คือมันเป็นการดักที่ตัวกลางระหว่างตัวโครงข่ายภายในพวกนี้เลยโครงข่ายภายในของ Google กับที่จะเข้ามาข้างนอกก็คือว่าตรงเข้าใจถูกไหมคะไม่แน่ใจเนี่ยจะต้องให้นักเทคนิคช่วยอธิบาย เท่าที่เมื่อกี้ฟังเนี่ยมันเหมือนกับว่าการ attack ตัวนี้มันจะต่างตรงนิดเดียวตรงที่ว่ามันมีไม่จำเป็นต้องมีเรื่องของการถอดรหัสอีกชั้นหนึ่งคือการทำ man in the middle เนี่ยมันจะต้องมีการเข้ารหัสแล้วก็ต้องถอดรหัสก่อนถึงจะ attack ได้แล้วไปหลอกให้มันมีตัวกลางเข้าไปอยู่ตรงนั้นแต่ตัวนี้เนี่ยไม่จำเป็นต้องมีการถอดรหัสแล้วก็คือเจอตรงไหนที่มันเข้าได้ก็เข้าตรงนั้นในคนที่มันมีช่องอย่างนั้นมากกว่าที่ฟังSo the question I was asked before was how angry should we be about NSA surveillance? I felt like rephrasing it differently. Anger is a vicious emotion. I feel more about why should we care about this? You could get angry later, but let's just figure out why this is important. It's important because it affects us all. This isn't an isolated program. This isn't an isolated system. This is about grabbing as much and as many pieces of information without any kind of concern about where it's coming from and who it's about. We could do a bit of audience participation now, but how many people have a Google Mail account? How many people have used Gmail? Okay. Now, how many people have a Facebook account? Okay. Facebook How many people have had a Skype chat with, private members of their family? Yeah. So you're all victims of surveillance there, and this might be even more simpler. But who's ever used the internet? Everybody? Who's used the internet? Hands up. Who's used the internet? One person, two people. Yeah. Just as a result of being on the internet, you've become a victim of surveillance, and that should never have been the case. That should never have taken place. That was never what the internet was set up to be. The reason why merely using the internet has made us a victim of surveillance is because of the way it works. Like I said, it's been designed in a way, maybe merely by accident, I think, that it's focused on the US and Canada. Communications on the internet don't travel from point A to point B that's the quickest. They travel, as it says here, it's what's the cheapest path, what's the most powerful. So if we look here, these are gigabytes per second. So from Asia Pacific, if you wanted to email somebody in Africa, you could see, there's that gigabytes per second there. What's much more likely that's going to be taking place is that any Asian communication is going to travel to the US, and then probably go through Europe, and then hit Africa again. Even if you wanted to communicate within Asia, it's likely that because of the power, the communication is going to go to America and then come back again super fast. And as a result of this program upstream, which is a tap
similar to the one in Tempora. Like I said, the undersea cable tap. Because of this program in America, every piece of communication, every communication and internet surf that's ever taken place during the time it's been up will have been intercepted by upstream, or will have been capable of being intercepted. That's casting a very wide net, but I don't think it's too much of a rhetorical thing to say that theoretically we've all been victims of unilateral surveillance. คุณแม็กก็เริ่มช่วงที่2ด้วยคำถามนะคะว่าเราจะต้องสนใจทำไมว่ามันเกิดเรื่องพวกนี้ขึ้นนะคะก็เมื่อกี้ก็เห็นแล้วว่ามีใครก็ถามว่าใครใช้ Gmail ใครใช้ Facebook นะคะแล้วก็ใครใช้โปรแกรมแชทซึ่งก็ยกมือกันเกือบทั้งห้องนะคะเสร็จแล้วแม็กก็ถามว่าแล้วมีใครที่ใช้อินเทอร์เน็ตนะคะก็แกก็พยายามขยายความในประเด็นที่2นะคะก็ว่าจริงๆแค่อยู่บนเน็ตเนี่ยไม่ได้คือต่อให้ไม่ได้ใช้โปรแกรมเหล่านี้เลยเนี่ยก็จริงก็เป็นเราก็เป็นเหยื่อของการถูกสอดแนมแล้วก็เพราะว่าวิธีที่อินเทอร์เน็ตทำงานเนี่ยก็คือข้อมูลมันจะไม่ได้วิ่งจากจุด A ไปจุด B ตรงๆนะคะแต่ว่ามันก็จะหาเส้นทางที่เร็วที่สุดถูกที่สุดประสิทธิภาพสูงสุดนะเพราะฉะนั้นเวลาสมมติว่าถ้าเราจะส่งอีเมลจากเอเชียไปที่แอฟริกาเนี่ยมันก็ไม่ได้มันก็แนวโน้มคือไม่ได้ไปที่แอฟริกาตรงๆแต่มันก็จะกระโดดไปที่อเมริกาก่อนนะคะแล้วก็จะกลับไปที่กระโดดไปอเมริกาแล้วค่อยกลับมาที่แอฟริกานะหรือแม้แต่การส่งอีเมลกันเองในเอเชียกันเองเนี่ยบางทีก็เป็นไปได้ก็คือน่าจะไปที่อเมริกาแล้วค่อยเด้งกลับมาเอเชียเพราะฉะนั้นก็คือว่ามันยังไงก็ต้องผ่านโครงข่ายของอเมริกานะคะนี่ก็คือว่าวิธีที่มันถูกดีไซน์เพราะฉะนั้นแกก็ยกตัวอย่างอีกโปรแกรมหนึ่งก็คือ upstream ซึ่งก็จะลักษณะคล้ายกับตัว Tempora ที่เราไปฟังเมื่อกี้นะคะนี่ก็คือว่าเป็นการเก็บคือข้อมูลที่ผ่านไฟเบอร์ออปติกนะก็คือว่าสายใยโครงข่ายที่อยู่ในคือข้อมูลที่ส่งผ่านกันระหว่างประเทศระหว่างทวีปอันนี้ก็เป็นอีกตัวอย่างก็คือจะสรุปว่าไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคือต่อให้ไม่ใช้โปรแกรมเหล่านี้เลยเนี่ยอยู่บนอินเทอร์เน็ตก็น่าจะเป็นเราทุกคนก็น่าจะเป็นเหยื่อนะคะของการถูกสอดแนม You should use both. This is like marketing speak thing, right? You means NSA, right? So I'm just wondering about the U here. The what? The you should use both. Oh, marketing person. yeah. The U is to intelligence analysts at the NSA. Telling them what they should be using, because these programs are all separate. They're all like they're in different places. But if you use both, you've done it anyway. You'll give that. And this is an undersea cable map that illustrates just the level of interconnection that we all have, which has been for so long seen as a complete benefit. An unmitigated success, but there's now a creeping sense that it's become slightly dangerous. But that's effectively how the internet works there with these lines. ก็ภาพนี้ก็แสดงให้เห็นถึงตัวโครงข่ายเคเบิลใต้น้ำนะคะก็จะให้เห็นว่าจริงๆทำไมมันถึงได้กระทบพวกเราทุกคนมันก็วิ่งไปตามเคเบิลเหล่านี้เมื่อกี้จริงๆที่ถามก็คือว่าในคือเอกสารที่คุณสโนเดนเอามาแชร์เนี่ยอะไรก็เป็นเอกสารภายในของ NSA และหลายๆอันเนี่ยก็เป็นเอกสารซึ่งเรียกว่าเป็นเอกสารขายของหรือว่าเป็นเอกสารอบรมนะคะที่ฝึกให้กับเจ้าหน้าที่ NSA เพราะนั้นเวลาเมื่อกี้ที่บอกว่าuse both ในอยู่ในที่ก็พูดถึงเจ้าหน้าที่วิเคราะห์ NSA หรือว่าถ้าจะสอนแนวอย่างมีประสิทธิภาพเนี่ยก็ควรจะใช้ทั้ง Prism ใช้ทั้ง Upstream นี่ก็ถามเพื่อความโอเค And also to return to the kind of encryption point, it's we in the services we should be able to believe it, that we have a right to be able to use and to use safely and without and privately. Equally, I'd like to add to that communication providers as well. That Google have an obligation to us as customers that they should have protected our data better, that they should have pushed back more, and that it's not just if the state wants access, they get access. These organizations were there because we trust in them, and they've broken the trust in many ways. And by destroying encryption standards in some places, the NSA has gone way past. And in terms of all of the kind of skeptics and people that we would maybe consider as being paranoid for a while, even they couldn't believe that something like this had happened, the breaking of encryption by an intelligence agency. And like I said, the infrastructure is built on this, that we should be able to trust on it. That's the fundamental fact. But it's a fallacy, unfortunately.
ก็อีกประเด็นนี้ที่คุณแม่บอกว่าเหตุผลที่เราควรจะสนใจแล้วก็เป็นกังวลเรื่องนี้นะคะก็คือว่าเพราะว่าระบบทั้งหมดเนี้ยมันทำให้ตัวบริการต่างๆนะคะแล้วก็รวมไปถึงตัวสถาปัตยกรรมของอินเทอร์เน็ตเนี่ยที่เราเคยเชื่อมั่นนะคะมันถูกทำให้อ่อนแอลงนะคะเพราะว่าเวลาเราใช้บริการอย่าง Gmail หรือ Yahoo หรืออะไรก็ตามเนี่ยเราก็ต้องมีความมั่นใจที่เราใช้ว่าเราเชื่อว่ามันจะมีการเรียกว่าปกป้องสิทธิส่วนบุคคลปกป้องข้อมูลของเราได้นะนี่ก็คือระบบทั้งหมดนี้ก็ทำให้มันไม่เป็นความจริงแล้วก็เขาบอกว่าแม้แต่นักเทคนิคเองเนี่ยหลายคนก็รู้สึกตกใจนะคะก็ไม่คาดคิดมาก่อนว่าจะไปถึงขั้นที่มีการทำให้มาตรฐานการเข้ารหัสเนี่ยอ่อนแอลงนะก็คือว่ามีประเด็นเรื่องการแทรกแซงบั่นทอนตัวมาตรฐานความปลอดภัยโดยตรง And why it affects all of us and why we should care is because our rights have been violated. Privacy International, as an organisation, fights for the individual right to privacy, fights for good technical standards that would protect privacy, that would, and any other measure that would help safeguard our fundamental right. And that fundamental right to privacy comes from the Universal Declaration of Human Rights. This isn't something that was cooked up somewhere else. This is in the same category as freedom of expression, freedom of assembly, and freedom of association. These rights are connected. Privacy reinforces these rights. And to get all high horse about it, the text of the Universal Declaration of Human Rights states that no one shall be subject to arbitrary interference with his private, family, home, or correspondence, nor to attacks upon his reputation. Everyone has the right to the protection of the law against such interference or attacks. There is, within all of that, it's quite clear that arbitrary interference has been taking place. Surveillance because they could, not because they were necessarily justified in taking as much of that information or all of that information that they wanted to. And secondly, the right to the protection of law. Because of this problem with the way that information travels, we're effectively removed from the right to our privacy of our communications because we're not American citizens, which seems to be completely alien to what should be human rights, not necessarily citizen rights. ก็บอกว่าก็คือประเด็นที่ใหญ่ที่สุดก็คือว่าเราก็ควรจะสนใจเพราะว่านี่มันเป็นประเด็นการละเมิดสิทธิ์ของเราโดยตรงนะคะก็คือว่ามันก็คืออยู่ในตั้งแต่ปฏิญาณสากลว่าด้วยสิทธิมนุษยชนแล้วนะเป็นเรื่องของว่าเราทุกคนจะต้องได้มีสิทธิเสรีภาพในการสื่อสารนะคะแล้วก็ในสิทธิความเป็นส่วนตัวนี่ก็เป็นการละเมิดโดยตรงแล้วก็ระบบแล้วก็วิธีการทำงานระบบต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยเราเห็นชัดเจนว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นเพราะความจำเป็นนะคะเพราะว่ามันเป็นระบบที่ดักข้อมูลทั้งหมดที่เท่าที่ดักได้นะคะแล้วก็ทำไปทั้งหมดเท่าที่ทำได้ไม่ถึงว่าเกิดพยายามจะไปจำกัดขอบเขตเฉพาะที่เป็นประเด็นความมั่นคงเท่านั้นนะคะแล้วก็คุณแม่ก็เลยบอกว่ามันก็ดูฟังดูว่ามันก็ไม่น่าจะใช่ถ้าเกิดว่าเราทุกคนเนี่ยจะถูกละเมิดขนาดนี้เพียงเพราะว่าไม่ได้เป็นพลเมืองอเมริกันก็คือว่าระบบอเมริกันก็มาละเมิดเราSo not to be a downer anymore. So the question is more positive. What can we do? Well, we should keep using the services that we believe in. I know we talked about how that these standards have been broken and that these services have been hacked. But things like PGP, which is the encryption standard for communications that I recommend everybody uses if they want to protect their communications, and Tor, which is a private browsing client. These things can still be used. They should be used as well because they act as a way of showing that people are willing and want to protect their privacy. By not using them, there's in a weird way a consensual act of whatever it can be, this information can be taken. Obviously, the caveat is that they're not completely safe, and we have to remember that. And every time we use them, we are taking the risk. Tor hasn't been broken yet by the NSA, but there have been myriad attempts to break the system.
And strangely enough, Tor is actually funded by another American institution anyway, which just effectively means that there's two American agencies fighting each other. And we also finally, we have to acknowledge that technology isn't the only answer to these kind of issues, and start thinking about how we can move into other areas where we're able to guarantee our privacy and secure these fundamental rights that we've been guaranteed. We need to move this debate on to somewhere else to find a new fix. What about the last point about the technology? You acknowledge the technology. Yeah. So it used to always be argued that as long as we had good technology, that we wouldn't have to worry about, say, legal protections, and that we'd just be able to circumvent all of these issues. But that's proven not to be true. But it's not to say that technology is bust. It's that these things that they have to work alongside one another. That things like culture, social organizations, and technology and laws, and just generally a kind of awareness. That's what works. That's what guarantees privacy and these fundamental freedoms. ก็คุณแมทก็แนะนำนะคะว่าให้เราใช้บริการเหล่านี้ต่อไป นะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราก็คือเขาบอกว่าจริงๆมันก็ยังอย่างน้อยข้อดีนิดนึงก็คือว่ามันก็เป็นเครื่องพิสูจน์ให้เห็นว่าถึงแม้ NSA จะพยายามแฮ็กแล้วก็ทำให้ระบบต่างๆมันอ่อนแอเนี่ยก็คืออย่างน้อยมี PGP กับทอนะคะซึ่งก็ยังใช้ได้นะคะก็ทอก็เป็นระบบเป็นโปรแกรมก็เป็นโปรแกรมฟรีนะให้ติดตั้งเพื่อที่จะให้ browse อย่างเรียกว่า browse แบบรักษาความส่วนตัวของเราอย่างนี้นะคะ PGP ก็ privacy ก็เป็นระบบการเข้ารหัสนะคะที่ใช้ได้ในการติดต่อสื่อสารทั้งสองระบบนี้ก็ยังโอเคอยู่นะแต่ว่าก็จะต้องระวังไว้ว่ามันไม่ได้ปลอดภัย 100% นะคะก็ตราบใดที่เรามีความตระหนักนะคะตรงนี้ก็ใช้มันต่อไปแล้วเขาก็คิดว่ามันก็สำคัญที่เราจะใช้บริการนี้ต่อไปในลักษณะนี้เพราะว่าก็จะได้เป็นการส่งสัญญาณด้วยว่าเราไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะแล้วเราก็ไม่ได้จะยอมให้พอมีเกิดเหตุการณ์รัฐบาลมาสอดแนมอะไรเราก็จะเปลี่ยนนะคะพฤติกรรมหรือเราก็จะเลิกใช้อะไรต่างๆนะคะแล้วก็อีกประเด็นนึงที่สำคัญก็คือว่าเราก็ต้องยอมรับว่าเทคโนโลยีเนี่ยมันไม่ใช่คำตอบเดียวนะที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าประเด็นเรื่องความเป็นส่วนตัวเนี่ยก็คือเป็นเรื่องของนักเทคนิคนะนักเทคนิคก็ต้องไปคิดมาตรฐานที่มันมั่นคงอะไรขึ้นมาให้เราใช้แล้วเราก็ใช้มันแล้วก็จบแต่เขาบอกว่าเรื่องนี้ก็แสดงให้เห็นว่ามันก็ต้องมีประเด็นอื่นๆมีมิติอื่นๆที่เข้ามาทำงานร่วมกันนะคะไม่ว่าจะเป็นการจัดการในสังคมประเด็นเรื่องการสร้างความตระหนักของประชาชนหรือแม้แต่ตัวกฎหมายนะคะทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญที่จะช่วยสร้างหลักประกันว่าเราจะมีความเป็นส่วนตัวได้ We also have to realize that this, at its core, is a problem of accountability. That the reason all of this took place was because these agencies were able to operate without any firm regulation. These agencies lied to the government when they were testifying to Congress in America. That they were, and that just the fact that they were able to shows that this has gone, that it was too far. And as a result, we have to start thinking about what it means to keep these organizations accountable. What does it mean to have the police, to hold the police accountable for any crimes that they may commit? And we all think that has to take place, right? That the police can't just go around and do what they want, that there has to be a regulation to it. That same feeling has to go all the way up to these intelligence agencies. They can't just have complete access to do whatever they want to communications and take whatever they want as well. We have to. That's the first thing we have to put in the forefront of our minds. And across the world, unfortunately, no one's seen any strong formal procedures of accountability. The worst being that in the UK, as the GCHQ slide said, there's a weak level of oversight because in the UK they appeal to politicians. There's no court that signs off on these operations. They speak to they speak to the Foreign Secretary who signs it off, and it continues. And that politicizes the issue, right?
there's other considerations going in there rather than the laws of is this necessary, is this proportional, and is it adequate for the aims that they want, that the agency wants to achieve. And as a result, what we have to do is we have to first of all show that we want better accountability, and in some ways create our own forms of accountability, which is something as simple as start asking questions. ก็แม็กก็บอกว่าสุดท้ายแล้วมันก็เป็นปัญหาของการไม่มีความรับผิดนะคะเพียงพอของตัวหน่วยงานข่าวกรองต่างๆที่ทำเรื่องเหล่านี้นะคะมันไม่ได้มีระบบกฎหมายการกำกับดูแลที่เคร่งครัดนะคะแล้วก็นอกเหนือจากนั้นเนี่ยหน่วยงานหน่วยก็ยังมีการโกหกนะคะต่อรัฐบาลหรือต่อสภาคอนเกรสว่าถูกเรียกไปถามว่าทำอะไรบ้างนะคะเพราะฉะนั้นมันก็เป็นปัญหาใหญ่ประเด็นก็คือว่าจะให้หน่วยงานเหล่านี้ได้รับผิดกับประชาชนยังไงนะคะไม่ใช่ว่าปล่อยให้จะทำอะไรก็ได้จะเก็บข้อมูลอะไรก็ได้แล้วคุณแม็กก็ทบทวนตัวอย่างเมื่อกี้ที่เล่าเรื่องของในกรณีอังกฤษเนี่ย GCHQ เนี่ยที่เขาบอกว่าอเมริกาชอบก็ไปขอข้อมูลคนอเมริกาก็เพราะว่าอังกฤษเนี่ยมีระบบการกำกับดูแลที่อ่อนกว่านะในแง่ที่ว่าเวลาจะทำอะไรแบบนี้เนี่ยไม่ต้องไปให้ระบบศาลเนี่ยเป็นคนตัดสินนะก็คือว่าไม่ต้องมีหมายศาลไม่ต้องเลยก็แต่ว่าสามารถไปที่ตัวรัฐบาลตัวนักการเมืองได้เลยอย่างเช่นในอังกฤษก็คือสามารถไปที่ระดับของรปต.ต่างประเทศนะคะให้อนุมัติเพราะฉะนั้นมันก็จะกลายเป็นประเด็นทางการเมืองไปหมดนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งแล้วเขาก็บอกว่าวิธีหนึ่งที่จะเริ่มผลักดันความรับผิดให้เกิดขึ้นเนี่ยก็คือเราก็ต้องสร้างกระบวนการของเราเองขึ้นมานะก็เริ่มจากการตั้งคำถามนะคะถึงหน่วยงานต่างA lot of these things have started taking place already. Internationally, we've seen movements like the Day We Fight Back that Thai Netizen Network was involved in, alongside Protection International as well, and also us, Privacy International. These kind of things need to take place. There needs to be a public display that we don't consent to this kind of operation, that we're not happy that this has been taking place. And it's not just about whether or not it's the UK against America or as a UK citizen. This affects Thailand as well. This affects the Asian peninsulas, Southeast Asia. It affects Australia. It affects Europe, Africa. It's not an isolated thing. We have to realise that this is about a worldwide community that needs to be formed. And everybody has to have their own obligation to ask these questions, to create events that show that we're not happy that this is taking place, and to also look at your own intelligence agency in your own country and ask questions of them. And if they don't answer your question, you tell them that's not good enough and you ask the question again. They have an obligation to you because they're there to protect you. They also have an obligation to inform you about what their practices are and let you decide whether or not you're happy with it. But we've got to take a stand as well. เขาบอกว่าก็อยากให้ทุกคนแสดงจุดยืนนะคะเพราะเรื่องนี้มันกระทบต่อทุกคนนะคะเราก็ไม่ควรจะปล่อยให้เรื่องมันเกิดขึ้นแล้วก็ไม่ทำอะไรเพราะว่าเรื่องนี้มันกระทบกับชีวิตเรานะคะมันไม่ได้เป็นเรื่องเฉพาะของคนอเมริกาหรือคนอังกฤษหรือคนที่ไหนก็ตามแต่ว่ามันกระทบคนทั้งโลกนะคะก็ต้องแสดงออกให้เห็นว่าเราไม่ยอมอันนี้ก็เป็นตัวอย่างของแคมเปญนะคะที่เครือข่ายพลเมืองเน็ตก็มีส่วนร่วมกับตัว Privacy International นะคะในการบางทีก็อาจจะเป็นเรื่องแค่ว่าแสดงออกนะคะว่าเนี่ยเราไม่เห็นด้วยแล้วก็เขาก็แนะนำว่าจริงในแต่ละประเทศเนี่ยเราก็ควรจะตั้งคำถามแบบนี้กับตัวหน่วยงานข่าวกรองของระดับประเทศเราด้วยนะคะว่าเขาทำอะไรอยู่เขาทำอะไรบ้างเขามีส่วนร่วมกับระบบแบบนี้แค่ไหนนะคะเพราะว่าหน่วยงานต่างๆเนี่ยจริงๆแล้วเขามีหน้าที่ที่จะต้องปกป้องนะคะประชาชนจากการถูกคุกคามเพราะฉะนั้นก็ถ้าเกิดว่าเขายังไม่ได้ทำหน้าที่หรือว่าทำอะไรในทางที่เป็นการละเมิดสิทธิประชาชนแทนเนี่ยนี่ก็ไม่ถูกต้องนะก็คิดว่าเราก็เสนอว่าเราต้องถามคำถามต่อไปเรื่อยๆWe have to push for change as well. If everybody goes to necessaryandproportionate.org, on that site there's a set of 13 principles that have been developed by a group of international organisations that, as it says, focuses on the application of human rights to communication surveillance. Because astonishingly, it seems like the communication surveillance programs were operating in a vacuum, that they felt that they didn't have an obligation to protect human rights, that there was some other greater thing than these fundamental freedoms that we have, that they wanted to, that usurped that, but they're wrong.
there's 13 principles, and it's what good surveillance laws look like, or what we hope them to look like. What they involve is theories of law and theories of democracy, like legitimacy, necessity, proportionality, due process, transparency and public oversight as well. These things are what we believe in as our institutions, that we want our government to hold these agencies, like law enforcement, also like companies as well, to account. We want to see the oversight take place in public, not behind closed doors. None of this seems to be in place right now in the realm of intelligence agencies. They don't, in terms of due process, we don't see a fair and impartial process of law taking place that would balance all of the competing considerations that should be balanced before signing off on these programs. Public oversight in the UK, it's only been this year, this year, that the heads of all of our intelligence agencies appeared in public to testify to the Security Committee, and that was a complete show as well. There was nothing of any substance came out of that, and apparently the questions were given to the heads of the agencies before that. So that needs to change completely as well. And things like necessity and proportionality, these are questions about power and how much power we want to see in the hands of states. Is the operation necessary to the aims that they're trying to achieve? Is it proportional to all of the other possible ways of approaching the issues? And I want to sort of put it that that PIs, or Privacy International as an organisation, are not anti-surveillance. We realise that surveillance has grounds to take place. What we're against is bad laws that violate privacy, and that's what we have right now across intelligence agencies that are being involved. And fundamentally, this is why PI exists, is to fight for these rights, but not to say that privacy is something that the right doesn't have any qualifiers, right? All rights have to take place that is necessary in democratic society, and that take place within the relevant laws of the country as well. But that fundamental question is all of this that we've just been talking about, is that actually necessary in a democratic society? Is this what we think the kind of aim of democracy is the ability to tap and survey all communications that are running around the world? I would quite happily argue for days that no, that's not what's necessary in a democratic society. And so finally, the question is, what are you guys going to do? ก็ประเด็นสุดท้ายของคุณแมทนะคะก็แนะนำเว็บไซต์ go back to slide sorry URL ก็คืออยากจะให้ก็คือคิดว่าพวกเราทุกคนเนี่ยนอกจากที่จะแสดงจุดยืนนะคะว่าไม่เห็นด้วยแล้วเนี่ยก็ควรจะต้องมีส่วนร่วมผลักดันให้เกิดการเปลี่ยนแปลงนะก็แนะนำเว็บไซต์ชื่อเนี่ยนะคะยาวหน่อย necessary and proportionate.org นะคะอันนี้ก็เป็นเรียกว่าหลักการนะคะหลักการของการนำหลักสิทธิมนุษยชนเนี่ยไปปรับใช้ในการสอดแนมการสื่อสารนะเพราะว่าจะบอกว่าที่ผ่านมาประเด็นที่เราชัดเจนปัญหาที่ชัดเจนก็คือว่าหน่วยงานข่าวกรองต่างๆเนี่ยก็ไม่ได้คำนึงถึงสิทธิมนุษยชนเลยนะเวลาที่ไปออกแบบไปดำเนินระบบสอดแนมต่างๆนะนี่ก็เป็นหลักการก็มีทั้งหมดมี13ข้อนะแล้วคุณแมทก็สรุปว่าหลักการ13ข้อนี้ก็คือมันก็เป็นการพยายามที่จะบอกว่ากฎหมายการสอดแนมที่ดีเนี่ยมันควรจะมีหน้าตาเป็นยังไงมันควรจะเคารพหลักอะไรบ้างนะคะแกก็บอกว่ามันต้องมีตั้งแต่เรื่องของความชอบธรรมนะคะต้องมีหลักของกระบวนการยุติธรรมนะคะที่มีความเป็นธรรมนะคะมีความชัดเจนว่ามีความจำเป็นนะคะที่จะต้องมีกฎหมายความสอดแนมต้องเคารพในหลักที่เรียกว่าหลัก proportionality ก็คือหลักได้การได้ส่วนนะก็คือว่ามาตรการอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นการสอดแนมเนี่ยมันก็จะต้องได้สัดได้ส่วนนะคะกับความจำเป็นแล้วก็เมื่อเปรียบเทียบกับทางเรื่องอื่นๆที่มีนะคะแล้วก็นอกจากนั้นก็ต้องมีความโปร่งใสนะคะว่าการดำเนินการเนี่ยก็ต้องเรียกว่าสาธารณชนก็ต้องรู้ว่าทำอะไรอยู่แล้วก็มีการกำกับจากสาธารณะนะคะอันนี้ก็ยกตัวอย่างปีที่แล้วหรือปีนี้เนี่ยก็คือ
ตัวผู้อำนวยการข่าวกรองของอังกฤษเนี่ยก็เพิ่งได้ไปปรากฏตัวต่อหน้าสาธารณะโดยที่ก็ไปรายงานตัวในสภาแล้วแกก็คิดว่ามันก็เป็นการรายงานที่เหมือนกับว่าเป็นการโชว์เฉยๆนะฮะแล้วหลังจากนั้นก็ไม่ได้เกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรที่แท้จริงนะคะแล้วก็อยากจะย้ำว่าองค์กรอย่าง Privacy International เนี่ยไม่ได้ต่อต้านการสอดแนมนะคะเพียงแต่ว่าจุดยืนก็คือต่อต้านกฎหมายแย่ๆที่มันละเมิดสิทธิความเป็นส่วนตัวนะคะเพราะฉะนั้นก็แกก็มองว่าก็เป็นประเด็นสำคัญก็คือว่าเราต้องตระหนักนะคะว่าสิทธิเนี่ยมันมีความสำคัญสิทธิพื้นฐานมีความสำคัญแล้วเราก็ตระหนักว่าสิทธิต่างๆมันก็ต้องอยู่ในบริบทของสังคมแต่ละสังคมแล้วก็กฎหมายที่เกี่ยวข้องนะคะแต่ว่าคำถามใหญ่ก็คือว่าไอ้ระบบต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพริซึมหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันจำเป็นขนาดไหนนะคะเป้าหมายของประชาธิปไตยเนี่ยอยู่ที่การให้รัฐบาลดักจับแล้วก็เอาข้อมูลทุกสิ่งทุกอย่างได้ล่วงรู้เข้าถึงนะคะการสื่อสารของพวกเราทุกคนหรือเปล่านะคะอันนี้มันจำเป็นแค่ไหนนะมันสอดคล้องกับประชาธิปไตยป่าแกก็คิดว่าคำตอบคือไม่ใช่แน่ๆนะคะก็ลงท้ายก็ถามเราด้วยคำถามซึ่งตอนนี้มันดับไปแล้ว นะคะว่าแล้วพวกเราแต่ละคนได้คิดว่าจะทำอะไร Thank you. ดึงพักออก มันร้อนเด็กก็คิดอยู่ลองมา เกิดอะไรขึ้นเนี่ยอยู่ดี NSA It's non-stop every day. You know what intelligence agency doing Thailand No. Okay What do you have to find out? เอกสารไอ้เว็บตะกี้มันมีแปลเป็นภาษาไทยทั้งหมดนะครับถ้าใครจะเข้า เอกสารไหน ไอ้เว็บตะกี้ที่เขาโชว์ไอ้ อ๋อค่ะอ่านก่อนแจ้ง ย้อนกลับไปหน้าตะกี้เลยครับ Can you go back to the next sorry the previous slide yeah เว็บนี้ทั้งหมดมีแปลเป็นภาษาไทยครับแค่นั้นแหละ อ๋อโอเคค่ะก็แต่ก็คือว่าอาร์ตจะเสริมว่าจริงคือหลักการชุดหลักการทั้งหมดเนี่ยมันมีหลายภาษาแล้วอะค่ะแต่จริงๆถ้าที่เขาไปอ่านก็มีภาษาไทยแล้วก็น่าจะสนใจ necessary unfortunately And you can sign it. There's 250,000 signatories right now. Let's just push for more. Let's go to 500,000 and then 1 million and keep on going. ตอนนี้ก็มีลายเซ็นมีคนร่วมลงนามในว่ารับหลักการนะเหล่านี้ไปแล้วประมาณ 250,000 รายชื่อแกก็คิดว่าก็ไปจุดต่อไปเถอะไปพยายามระดมให้ได้ถึงครึ่งล้านนะคะเพื่อเป็นการแสดงออก That's everything. Thank you very much. ก็ขอบคุณค่ะ Can you show the contact information? ใครมีคำถามไหมคะก็เปิดช่วงเปิดให้ใครถามเป็นภาษาไทย ได้ คือจะถามว่าอย่างโอเคในระดับคนเนี่ยมันก็บางคนก็ยังไม่ตระหนักเรื่องมนุษยชนแต่ว่าในระดับที่เป็นองค์กรธุรกิจพวกเอกชนอะไรจริงๆแล้วเขามีการเคลื่อนไหวอะไรเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้หรือเปล่าเพราะมันคงต้องมีในผลประโยชน์เกี่ยวกับ อันนี้พูดถึงตัว provider อย่าง Google เลยคือ ใช่หรือว่าอย่างภาคธุรกิจที่ใช้บริการของพวกนั้นเช่นผมเป็นอะไรตลาดหลักทรัพย์หรืออะไรพวกนี้เนาะแล้วก็เรื่องที่สองก็คือจริงๆแล้วไอ้ตรรกะเรื่องอินเทลลิเจนซ์ของพวกชาติอำนาจเนี่ยว่ามันมีปัญหาว่ามันไม่รู้ว่าทำงานกันยังไงอย่างแม้แต่ในชาติตัวเองเนี่ยจริงๆแล้วระดับประชาชนทั่วไปคนลงเรือที่มีสิทธิ์ที่จะเข้าไปตรวจสอบหรือว่ากลไกที่จะเข้าไปดูหรือว่าควบคุมอะไรเงี้ยจริงๆมันทำงานเพราะว่าหลายประเทศนักการเมืองเองก็ไม่รู้ว่าตัวเจ้าที่ตัวเองทำงาน Okay, so 2 questions for you. So one is that so far what has been the reaction or basically movements of the private companies? So basically you're saying because some of these private providers have been hacked basically without their knowledge, right? And so what are they doing and what are their clients doing? So their clients should be worried, right, that this is happening. So this is a question, yeah, the clients. So this is all in terms of asking about what are the companies doing about this problem. The second question is, I think it's more about the logic of surveillance and the logic intelligence community. So I guess by nature, intelligence have to be secret. Things have to take place and
it seems that he's wondering if what are the sort of mechanisms or channels that regular citizens can access or oversee or understand what's going on within the intelligence operations, because it seems that even the politicians themselves are kind of don't have the full powers to oversee or to investigate the workings of intelligence. Those are both really good questions. So on how the ISPs or the private companies have reacted, after the muscular program was revealed, I believe, Google, Facebook, Yahoo, they all signed a letter together and sent it off to the president, and then that led to them all getting into a room together while the president was running his report escapes me, but his presidential directive. What was involved was direct communications with those providers. The reaction was, I remember, I don't want to swear, but I remember 2 Google engineers when they saw the Operation Muscular, the tapping of the private servers. They posted a picture of them giving the NSA the middle finger, and then repeatedly said, "Fuck those guys." That's what the reaction was, that this wasn't cool, that it was way beyond the pale of what's reasonable. And then higher up, Eric Schmidt, Mark Zuckerberg, Larry Page, and Sergey Brin, all of those guys have come out saying that it's gone too far, that they didn't know how far it had gone either. Their reaction has been shock and it's been anger, I believe, to put it simply. What their clients? And their clients being us, or being like companies who use their services. Yeah. I haven't seen many kind of subsidiaries or clients of them coming out and saying anything. I know that certain providers, such as a private email provider called Lavabit, they actually shut down their whole service as a result, saying that that effectively they can't provide the service that they want anymore, and as a result, in being completely truthful, said that they weren't able to operate as a company that would protect a person's privacy because of the level of surveillance, and they were running on Google servers and things like that. I think in the background there's a lot of questions that are being asked about, is my data safe? Is my data safe? Which is the wrong way to go about it. I mean, it's fair enough to ask and to be concerned as your own person or as your own client, as the clients were. But it's a problem around the community. It's something that we all have to share, that like privacy is a right that enables a community to be created, and it's a community right as much as it is a fundamental individual right. So they've definitely been asking questions, but not as publicly. And on the kind of the logic definitely holds, or the logic for intelligence agencies definitely hold. We've seen it all through the years of the level of secrecy that's afforded to them as a result. All these kind of James Bond spy stories and things like that, and everything from the Cold War. But this is different now. This isn't about kind of spy on spy. This is about individuals, private citizens, being put at risk and being put in the line of these intelligence agencies now, which is a different thing. It's a new wave. It's a new vanguard, and there aren't. We can ask questions like the Right to Information Act, or is that what it's called in Thailand, the Right to Information Act? Or Freedom of Information requests. Generally though, there are massive exemptions for anything under the term national security. But that term is so vague that it's just, as long as it's an important agency, they'll say that it's national security, without really considering whether or not it's actually a national security issue. I don't believe that every single aspect relating to an intelligence agency is of national security importance. I don't see that any of those programs that we've seen today had to be hidden. The only reason they were hidden was because they knew that there would be an uproar and that people would push back and say, no, that's not okay. And it's exactly why
politicians don't get to ask those questions because they knew the politicians would push back as well. There needs to be a rethink about how we bring them under better oversight. But these exist already, right? We feel like we've got pretty good oversight mechanisms for a lot of our other institutions, independent police complaints bodies, the courts that we can trust in. But it just doesn't reach intelligence. We just have to bring them under our existing oversight in many ways. ก็คำตอบนะคะคำตอบแรกเรื่องว่าปฏิกิริยาของภาคเอกชนนะธุรกิจเป็นยังไงก็คือเขาก็บอกว่าจริงๆก็ค่อนข้างชัดเจนนะคะว่าตกใจมากโดยเฉพาะหลังจากที่มีข่าวเรื่องโครงการมัสคูล่าที่เป็นการแทบเข้าไปที่โครงข่ายภายในนะของการบริษัทเนี่ยอย่างแกก็ยกตัวอย่างว่าคุณแม่บอกว่าวิศวกรของ Google 2 คนเนี่ยก็มีการโพสต์รูปตัวเองขึ้นFacebook นะคะแล้วก็มีการบอกว่ายกนิ้วกลางให้ NSA อะไรแบบนี้แล้วก็มีการร่วมกันออกจดหมายนะหลายบริษัทก็ร่วมกันออกจดหมายประนามนะคะแล้วก็ระดับของผู้บริหาร CEO ก็พูดหลายครั้งนะคะว่านี่เป็นการทำที่เรียกว่าข้ามเส้นนะคะเกินเลยไปแต่ว่าในขณะเดียวกันถ้าพูดถึงตัวระดับของผู้ใช้นะคะหรือว่าลูกค้าบริษัทเหล่านี้ก็ยังไม่ค่อยเห็นนะคะยังไม่ค่อยเห็นปฏิกิริยาที่ชัดเจนมากนักนะคะมีผู้ให้บริการบางรายอย่างเช่นก็ยกอย่างลาบาบินะคะลาบาบิก็ตัดสินใจประกาศว่าจะต้องหยุดให้บริการแล้วก็ปิดเซิร์ฟเวอร์ทิ้งไปเลยเพราะว่าจุดขายของบริษัทนี้ก็คือจะรักษาความเป็นส่วนตัวของลูกค้าบริษัทก็บอกว่าในเมื่อเขาทำตามที่พูดไว้ไม่ได้เนี่ยก็จะหยุดให้บริการนะคะอันนี้ก็เป็นคำตอบที่1ประเด็นที่2เรื่องของตรรกะของความของหน่วยงานข่าวกรองที่ต้องเป็นความลับไหมเนี่ยจริงๆคุณนะก็ตอบว่าจริงๆเราก็เข้าใจกันว่าโอเคในระดับหนึ่งมันก็เป็นอย่างนั้นนะเราก็จะเห็นว่าไม่งั้นก็คงไม่มีหนังเกี่ยวกับเจมส์บอนด์อะไรมากมายนะแต่ว่าความแตกต่างก็คือว่าเรื่องนี้นี่มันไม่ใช่เรื่องของสายลับสู้กันนะมันไม่ใช่เรื่องของว่าสายลับของประเทศอเมริกาไปสู้กับสายลับโซเวียตหรืออะไรอย่างนี้แต่ว่ามันเป็นเรื่องที่หน่วยงานข่าวกรองเนี่ยละเมิดสิทธิคนทุกคนนะมันเป็นเรื่องของประชาชนเป็นเรื่องของสิทธิพื้นฐานเพราะฉะนั้นเนี่ยก็วิธีที่เรามองเรื่องนี้ก็ควรจะต้องมองอีกแบบหนึ่งนะคะไม่ใช่ยอมรับว่าเขาจะต้องมีความลับต่างๆแล้วแกก็บอกว่าที่จริงกฎหมายที่เป็นอยู่เนี่ยอย่างเช่นกฎหมายการเข้าถึงข้อมูลซึ่งเมืองไทยก็มีพรบข้อมูลข่าวสารเนี่ยก็มีนะคะในแทบทุกประเทศก็มีแต่ว่ามันก็มีข้อยกเว้นเกี่ยวกับความมั่นคงของชาตินะคะทุกฉบับแต่ว่าประเด็นก็คือข้อยกเว้นเนี่ยแกก็ถามว่าแล้วมันจะมาใช้กับโปรแกรมเหล่านี้ได้แค่ไหนนะคะเพราะถ้าเราดูโปรแกรมเหล่านี้ว่าเป็น Prism Muscular อะไรต่างๆเนี่ยมันก็มันเป็นการละเมิดสิทธิ์อย่างกว้างขวางเข้าถึงข้อมูลของคนทุกคนจนกระทั่งมันไม่น่าจะเข้าข่ายที่เรียกว่าความมั่นคงของชาติได้แล้วก็ไม่ควรที่จะถูกซ่อนจากสายตาประชาชน